Manibulise kuninonke emakhaya. I-quarter finals Nedbank Cup ziqhubile kule mpelaveki siphuma kuyo. Ukanti ke nakulona unyaka sizoba nalo iqela elisuka kwiiligi ezingezantsi elizakuthi ligoduke nayo le ndebe ye-Nedbank Cup. Ukanti ke imiphumela yayo ibisothusa. I-quarter finals endebe ye-Nedbank Cup ziqhubile kule mpelaveki siphuma kuyo. Imiphumela yalo mjikelo yale tumente ibonisa ukuba iMamelodi Sundowns ikhuphe i-University of Pretoria emveni kokuyibetha kumapenalti ngamanqaku amane kuya kwama-3. Ilizwe loMzantsi Afrika live isisende somnyango sivaleka ngamandla kanti iSuperSport United igxothwa siStellenbosch ngamanqaku amane ukuya eqandeni. Umnumzana Gavin Hunt usichaze isohlwayo njengesona sohlwayo esikhulu wakhe wasifumana kule minyaka engama-30 idlulileyo. I-Orlando Pirates idlulele kwi-semi-finals emveni kokubetha amaZulu ngamanqaku amane ukuya kwamabini. Ukanti ke esi sigaba sishwankathelwe ngempumelelo yeChippa United ngelixa ibetha iTS Galaxy ngamabini ukuya eqandeni. Kumjikelo olandelayo, iChippa United iza kujongana ne-Orlando Pirates noxa iMamelodi Sundowns iza kujongana neStellenbosch United. Amagqibela kankqoyi le ndebe aza kudlalela eMbombela Stadium. Kwiindaba ze-EBTV, ndingu-Emihle Bhelewa.